Cerdyn ffroen fôr na chardwn am ffanocht. Bhí Bernie agus bríd is de specalar tí ráidí. Sgradwaine ort sa réch i machyrn an version was yn preisarin. Wel tá bronar ach ní cheap mar riamh mach sí mac cwm. Nismo, gramad. Gramad, Bernie. Well, dog mórm san nód sí meta, David. Is cuma mátá. Níl sim ag onamsa. Tá! Ní tean an ráhúla an tríd. Ní hin an chuma bhí ar chórsaí a ní chana. Brenna, is gent cearta, David. Cos tá más sigart. So sinna fannach sé gar rudí wag ar oir a skippi. Ach más é sin atá an mertain. Cén fá nachhfuil?